tapi nggak kelihatan strike-nya. Yang penting udah dapat. Kena kopi. Kita balangkan lagi. Ini dia. Ya. Ya begini ya namanya mancing, kita harus tunggu dan sabar. Nah, kita ada 3 joran tuh, 3 joran. Tunggu dan menunggu. Dan akhirnya nggak dimakan, kita palangkan lagi ya. Oke, nggak jauh-jauh. Oke, strike. Tarik. Nah. Ikan petok. Petok utawa petik. Oke, strike. Ada nyangkut. Dapat besar banget. Tarik. Terang. Wow. Oke. Ayan. Oke, strike. Kita dapat. Ini dia. Lumayan. Dapat. Dapat lagi. Oke, diudarin. Ada kopi. Belum ada rokok. Lumayan. Atas. Nggak bisa? Oh, alah.
Oke, dapat. Wow. Oh, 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 oh. Tapi nggak kelihatan strike-nya. Yang penting udah dapat. Ah, kena kopi. Ah. Lama nggak strike lagi. Tarik. Herra, dapat. Nah, kali. Bisa. Cara. Ini. Ini cekal HP nih. Lah. Hah? Cekal. Siapa nih cekal? Tuh, jerone Rizky. Jero banget. Anu pancing cilik sih. Wow. Nama apa ya? Susah. Oke. Nah. Wow. Langsung tingkap.